Sophie, je te parle, non? Tu reproches quoi à cet enfant? S'il te plaît, arrête. D'ailleurs, remets-moi l'argent qu'on t'a donné, rapidement. Je n'ai plus maman. Tu as fait quoi de ça? Hein? Tu as mis ça où? J'ai acheté de quoi manger à mamie. C'était pour acheter la nourriture à mamie. Seigneur, donne-moi la force. Accorde-moi la santé, Seigneur. Toi qui es le médecin par excellence. Éternel, je te prie de toucher le cœur de ma fille pour qu'elle puisse changer ce comportement qu'elle a. Père, donne-moi la force pour que je puisse élever mon petit-fils. Donne-moi la force pour que je puisse l'éduquer. Oh Dieu, je m'abandonne entre tes mains. Bonsoir, mamie. Ça va, Adieu? Ouais, mamie. Voici le paquet que le boutiquier de quartier a donné. Quel boutiquier? Pense aussi, mamie. Ça sort d'où, Adieu? Le boutiquier Zibi. Ah, oh, le Seigneur est merveilleux. Merci, Seigneur. Merci. Maman, tu rentres. Mouf, tu appelles qui, maman? C'est la dernière fois que tu me vois en route avec des inconnus, tu m'interpelles. Tu as suivi? Est-ce que tu me comprends? Hein? Maman, tu es rentrée. D'ailleurs, remets-moi l'argent qu'on t'a donné, rapidement. Je n'ai plus maman. Tu as fait quoi de ça? Hein? Tu as mis ça où? J'ai acheté de quoi manger à mamie. C'était pour acheter la nourriture à mamie. Pourquoi est-ce que tu cries sur mon petit-fils? Cet enfant n'a rien fait de mal. Et à ce que je sache, il est irréprochable comparé à toi. Tu es sorti ici là le matin, tu ne m'as même pas demandé ce que j'ai mangé pour prendre les médicaments, sachant que je souffre. Sans cet enfant, c'est que je suis en morte de faim ici dans la maison. Tu le reproches quoi au fait? Sophie, je te parle, non? Tu reproches quoi à cet enfant? S'il te plaît, arrête. S'il te plaît, Sophie, pousse-toi, je veux balayer. Pousse-toi bien, s'il te plaît. Mamie. Regarde comment je suis habillée tout seul comme un grand garçon. Maman, pourquoi tu n'aides pas grand-mère alors que tu sais qu'elle est malade?
Va là-bas. Est-ce que tu es petit pour le faire? C'est la dernière fois, hein.